Écoutez la musique. Elle palpite, elle vibre. C'est le battement du cœur de l'Afrique. Imaginez le doux son de la kora. Ressentez la profonde résonance des djembés. Visualisez le balancement rythmique des danseurs, leur corps peint des couleurs de la terre. L'Afrique, une terre de vastes savanes, de collines ondulantes et de secrets ancestraux. L'air est imprégné du parfum de la terre rouge et des acacias en fleurs. La lumière dorée du soleil baigne la terre, projetant de longues ombres qui dansent au rythme du vent. C'est une terre où les histoires se murmurent dans la brise, sont portées par les ailes du chant des oiseaux et gravées dans l'âme même de son peuple. Ceci est une histoire d'amour. Un amour aussi vieux que le temps, aussi durable que les montagnes, aussi mystérieux que les baobabs qui murmurent. C'est un amour qui défie la tradition, remet en question des secrets ancestraux et lie finalement deux âmes dans un lien indestructible. Préparez-vous à être transporté dans un monde où les esprits habitent l'herbe qui murmure, où les ancêtres veillent sur leurs descendants et où le pouvoir de l'amour peut surmonter les obstacles les plus redoutables. Ceci est l'Afrique. Ceci est l'histoire d'Abeni et Chinois. Abeni, l'appelait-on, fille du soleil. Sa peau, couleur de chocolat riche et foncé, rayonnait d'une chaleur intérieure. Son sourire, aussi brillant que le soleil de midi, pouvait illuminer les coins les plus sombres de la savane. Elle se déplaçait avec la grâce d'une gazelle, chacun de ses pas témoignant de sa connexion à la terre. Abeni connaissait les secrets de la terre, le langage des oiseaux, le pouvoir guérisseur des plantes. Son esprit, aussi sauvage et libre que le vent, résonnait avec les rythmes ancestraux de ses ancêtres. Élevée dans un petit village niché au milieu de collines ondulantes, Abeni incarnait l'esprit de sa communauté. Elle était une fille, une sœur, une amie. Son rire résonnait à travers le marché. Sa voix s'élevait dans les chants traditionnels. Ses mains travaillaient sans relâche pour tisser des paniers complexes et des tissus colorés. Abeni était un phare de joie, une source de force, un symbole d'espoir. Elle portait les traditions de son peuple dans son cœur, la sagesse de ses ancêtres dans son âme et les rêves de sa génération dans ses yeux. Chinois, fort et stoïque, était connu comme le fils du fleuve. Son esprit coulait avec les courants du Zambèze, son cœur aussi profond et mystérieux que ses eaux. Sa peau, couleur de cuivre bruni, portait les marques du soleil et les histoires de ses ancêtres. Ses yeux, sombres et intenses, reflétaient la sagesse des générations passées et la force tranquille d'un guerrier. Chinois était un chasseur habile, un conteur doué, un chef respecté parmi son peuple. Il connaissait les secrets de la forêt, les murmures du vent, le langage des animaux. Né et élevé dans un village niché sur les rives du puissant Zambèze, Chinois était profondément connecté au rythme du fleuve. Il était un protecteur, un pourvoyeur, un gardien des traditions ancestrales. Sa présence imposait le respect, ses paroles avaient du poids, ses actions parlaient plus fort que les mots. Chinois était un symbole de résilience, un témoignage de l'esprit durable de son peuple, un gardien de son héritage. Il portait le poids de sa lignée avec humilité, la force de ses ancêtres avec fierté et les espoirs de son peuple avec une détermination inébranlable. Le destin, semblait-il, avait un plan. Par un après-midi brûlant, sous les branches tentaculaires d'un majestueux acacia, nos chemins se sont croisés. J'étais en route vers la rivière pour puiser de l'eau, lorsque je suis tombée sur Chinois, en train de soigner un oiseau blessé. Il travaillait avec douceur, le front plissé par la concentration. Abeni, captivé par sa compassion, regardait en silence. L'air crépitait d'une énergie tacite, une reconnaissance silencieuse d'âme sœur. C'est un bon présage, dit Chinois, d'une voix profonde et mélodieuse, en levant les yeux pour rencontrer mon regard. Trouver une créature dans le besoin et lui offrir son aide. Abeni hocha la tête, ses yeux pétillants d'admiration. « En effet, répondit-elle, sa voix semblable au tintement des carillons éoliens. Nous sommes tous connectés, les créatures de la terre, les oiseaux du ciel et les enfants des hommes. » Notre conversation coulait aussi facilement que la rivière voisine. Nous avons parlé de nos villages, de nos familles, de nos rêves pour l'avenir. Alors que le soleil entamait sa descente, projetant de longues ombres sur la savane, nous savions que ce n'était pas une rencontre ordinaire. Une étincelle avait été allumée, une connexion forgée, un destin suggéré. Le chemin de l'amour, cependant, est rarement sans heurts. La romance naissante d'Abeni et Chinois se heurtait à de formidables obstacles.
Leur famille, liée par des traditions ancestrales et des secrets de longue date, se dressait comme une barrière entre eux. Des murmures d'une ancienne querelle, une rivalité qui couvait depuis des générations, circulait dans les villages. Un secret, enveloppé de mystères et farouchement gardé par les anciens, projetait une longue ombre sur leur amour. Le poids de la tradition pesait lourdement sur leur cœur. Les mariages n'étaient pas simplement l'union de deux individus, mais une fusion de familles, de lignées et d'histoires. Les anciens, gardiens des coutumes ancestrales, avaient le pouvoir de bénir ou d'interdire leur union. La peur et l'incertitude obscurcissaient leur cœur. Leur amour pourrait-il résister à la pression des attentes de la société? Pourrait-il percer les mystères du passé et forger un nouveau chemin pour leur avenir? Le voyage qui les attendait promettait d'être semé d'embûches, exigeant courage, résilience et une foi inébranlable en la puissance de leur amour. Déterminés à nous battre pour notre amour, nous nous sommes lancés dans un voyage pour découvrir la vérité. Nous avons cherché conseil auprès des anciens du village, des hommes et des femmes sages qui détenaient les clés du passé. Ils ont consulté des guérisseurs, gardiens d'un savoir ancestral, capables d'interpréter les murmures des ancêtres. Ils se sont rendus dans des bosquets sacrés, où habitaient des esprits anciens, en quête de conseils et de sagesse. Ils ont écouté des histoires murmurées par le vent, des récits transmis de génération en génération, rassemblant les fragments d'une histoire oubliée. Le voyage était ardu, rempli d'épreuves pour leur patience, leur courage et leur foi. Les anciens, prudents et hésitants, ont offert des indices énigmatiques, réticents à dévoiler des secrets qui étaient enfouis depuis des générations. Par la divination et les rituels, nous avons révélé des aperçus d'un amour passé, d'une romance interdite, d'une séparation tragique. Chaque pas en avant les rapprochait de la vérité, dévoilant un tissu complexe d'amour, de trahison et de sacrifice. Le poids des choix de leurs ancêtres pesait lourdement sur leurs épaules, mais leur détermination à se libérer des chaînes du passé alimentait leur voyage. Finalement, la vérité a émergé, aussi radieuse et indéniable que le soleil se levant sur la savane. Le secret, enveloppé de mystères depuis des générations, a été dévoilé. Il y a des générations, un jeune couple de leurs lignées respectives était tombé éperdument amoureux. Leur amour, interdit par la rivalité tribale, a été gardé secret. Leur famille, aveuglée par les préjugés et la peur, les ont séparés, les forçant à vivre dans l'ombre. Leur amour, cependant, n'a pas pu être éteint. Ils ont trouvé des moyens de se rencontrer en secret, leur cœur lié à jamais par un lien indestructible. Ils ont eu un enfant, symbole de leur amour durable, témoignage du pouvoir de l'unité sur la division. Cet enfant, a-t-on révélé, était l'ancêtre commun d'Amina et de Bakari. Leur famille, inconsciemment liée par le sang, avait été liée par un héritage d'amour caché. La révélation a envoyé des ondes de choc à travers les villages, remettant en question des croyances de longue date, brisant d'anciens préjugés. La nouvelle s'est répandue comme une traînée de poudre, déclenchant une vague de joie et de réconciliation. Les anciens, humiliés par la révélation, ont embrassé l'union d'Amina et de Bakari, reconnaissant la main du destin dans leur histoire d'amour. Les villages ont éclaté en liesse, les tambours ont résonné, leur rythme faisant écho au battement de cœur jubilatoire de la communauté. Des chants ont rempli l'air, leur mélodie exprimant la joie collective et l'unité retrouvée. Les danseurs se sont balancés au rythme de la musique, leurs mouvements formant une tapisserie vibrante d'unité et de célébration. Notre amour, ayant vaincu les barrières du passé, nous a unis dans une grande cérémonie. Toute la communauté a participé, leur voix s'élevant à l'unisson pour bénir le couple, leur présence témoignant du pouvoir transformateur de l'amour. La fête s'est poursuivie pendant des jours, alimentée par l'esprit d'unité et la promesse d'un avenir meilleur. La rivalité qui avait jeté une ombre sur des générations a été remplacée par un sentiment d'appartenance partagée, une reconnaissance de leur interconnexion. L'histoire d'Amina et Bakari est un puissant témoignage du pouvoir durable de l'amour. Leur voyage, semé d'embûches et imprégné de la riche tapisserie de la tradition africaine, nous rappelle que l'amour ne connaît pas de frontières. Notre amour a transcendé les barrières du temps, le poids de la tradition et les secrets du passé. Il a rassemblé des familles divisées, guéri des blessures qui couvaient depuis des générations et a allumé un esprit d'unité qui s'est répandu dans toute la communauté. Alors que le soleil se couche sur la savane, projetant une lueur dorée sur la terre, nous restons avec un sentiment d'espoir. L'amour, dans sa forme la plus pure, a le pouvoir de surmonter les obstacles les plus redoutables.
Il peut guérir les vieilles blessures, jeter des ponts sur les divisions et créer un avenir meilleur pour les générations à venir. C'est l'héritage d'Amina et Bakari, un héritage gravé dans l'âme de l'Afrique, murmuré par le vent et porté dans le cœur de tous ceux qui croient au pouvoir transformateur de l'amour.